Magrasyang abak po kaya kayungan, kambeda rin kaya katampan sariling kayaduanan para kaniting miso, yabe tala po din kapasalamatan dadi, lalin galang and family, birthday ng Father Conrad Flores, ordin anniversary, Father Regner Puertes, wedding anniversary dadi, Arthur and Net Nukup, board exam ng Rosalyn Hernandez, speedy recovery dadi Estela Lagman, Ricardo Bautista, para karing kaladwadari, Domingo Senior, Gaudencio, Brigida, Maria, Atilano, Josefina, Francisca, Benisca, Aileen, Bienvenido, Angelo, Iluminada, Ernesto, Rosita, Florencia, Federico, Ruben Senior, Lourdes, Felicidad, hading maldang kaladwa kim purgatorio. Talakad tapot makyabe kindalit a pamuklat. Binungo
Kiligining ipampo ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos. Ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabaya kaya kaingan. At kaya ka antimurin. Maya payabak po, good morning. Maya payabak po among. At kingagdo pong iti, Sabado, gamitan tayo pa po ang misa, parangal kingindong Birhen Maria, ang Sabado ng Birhen Maria. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniti, amin ang talapamod pagkalungkutan, ding kasalanan tamo, anyaran tapamo ang lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang memili kang Maria, ban maging induning anak mo, iba't paking kamumulan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang sipwak ng Maria, ketiking yato, ban mayat busing tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina, king anak ng Diyos, ban matapad ing pangako na, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupahing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalob mo ka rin kaya kang alipan, ing pasabing tula, ning masanting nga pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalay ning Nuana Virgen Maria, mabiyasa kaya sanang marap, karing kasalukuyan na kalungkutan. Banmiras kami, king tulang alanganga. Iti adon mi, king kapamilatan ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo karing tao Galacia. Alayang pasubalyan ing kasulatan, ngening sasabyana, king ing kasalanan, ya ing mimiral king mabilog ayato. Inya kapamilataning pamanyal pantaya kang Yesu Kristo, malyari lang tanggap ding sasal pantaya, king pangako na ning Diyos. Bayo dintang ing panauning pamanyal pantaya, ing batas ya ing mimiral. Bihag nakatamo ning batas, hanggang mihayag ing kasal pantayanan. Ing batas ya ing peka talaingat tamo, hanggang dinatang ikristo, at hanggang nakatamo kilalanan matulid ning Diyos, king kapamilataning kasal pantayanan. Ngening miras na nakatamo king panahuna ning pamanyal pantaya, aliwa na ing batas, ing talaingat tamo. King kapamilataning kasal pantayanan, karin kayo maging anak ng Diyos, king pangayagom yu kang Kristo Jesus. King pangabinyag yu, miyagom kayo kang Kristo. Ikayo ngeni, mipiblasan kayo king biena, mismong Kristo. Inya alanang pamiyaliwa karing Hudyo, ampo karing pagano, karing alipan at karing timawa, karing lalaki at karing babay. Uling ikayo ngang sabla, metong kayo mo king pangayagom yu kang Kristo Jesus. Nung makayagom kayo kang Kristo, ikayo ring pinili ng Abraham, ikayo ring tanggap, king pengako na ning Diyos, kaya. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos.
Inginu ene kalingwan ingkeyang kasunduan kapilanman. Ingginu ene kalingwan ingkeyang kasunduan kapilanman. Dalit kayo para keya, dalitanan niyeng kapuryan. Ibali tayo ing makapagmulala ng depatan. Tumula kayo ulining banal ng lagyo. Bustan lang tumula ring sablang sasamba keya. Ingginu ene kalingwan ingkeyang kasunduan kapilanman. Panintunan niya inginu at ingkeyang sikanan. Ing pamagdulap keya, eyo sa kakalingwan. Eyo la kakalingwan ding mala akeyang depatan at ding pisyag ng kayatulan. Ingginu ene kalingwan ingkeyang kasunduan kapilanman. O lahi ng Abraham, akeyang talasuyo. O anak ng Jacob, a pinili ng Ginu. Inginu yung kaya katamong Diyos, din kayang kautusan para king mabilog ayatolo. Ingginu ene kalingwan ingkeyang kasunduan kapilanman. Talakad tapot parangalan ing maya pabalita. Mapalala ring dinamdam king amano, at sininop da iti kilubning pusong mayap at mapaminto. Iti manatili ang ganapotang mikabunga. Inginu mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sandukas. Ligaya kaya ka o Ginu. Kabang magsalita ya pa Jesus, ing meto nga babay, busal ding dakalataw, kinulisak ya, nga nakang Jesus, noon yung babayeng migdala kaya ka, king kayang sepupunan, at pe pasuso kaya ka. Dapat pekibat ng Jesus, lalo lang nuwan, detang makirandam king amano na ng Diyos, at tutuparanda. Ing maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Luklok tapot makiramdam king humilyo. Good morning. Sabado na naman, ang bilis po ng panahon. No? Nasa ikalawang linggo na tayo sa October. No? At ano po, no? Isama natin sa ating dalangin ang magandang asawa ni Myong, no? Kasi birthday niya ngayon. Ang ating sekretarya at siya rin ang aking nagluluto. No? Simula nang naging kasama ko sila Lane, siya po yung tagaluto namin. And later on, nag-level up, naging sekretarya at naging multitasking na trabaho. Masarap ang luto nila Lane, no? Kaya napapataba niya po yung mga taong kumbento. No? Actually, nag-exercise ako para hindi lumaki ang tiyan. No? Sa atin po, masarap tumanggap ng mga compliments. No? Masarap tumanggap ng mga papuri. No? Siyempre, yung kabaligtaran na yun, yung pinapahiya ka, yung sinisiraan ka. No? Pero tayong lahat po, masarap ang pakiramdam pag tayo pinupuri at pinararangalan. No? Yung mga compliments. Nasasaktan pag may masamang salitang tayong narinig tungkol sa atin. No? Andito po sa ating ebanghelyo,
ito yung ating narinig, ang isang pagbigay dangal, pagpupuri sa nanay ni Jesus. Kasi meron daw isang babae dito, biglang sumigaw, sabi niya, napakapalad ng babaeng nagdala sa iyo sa iyong sinapupunan at nagpasuso sa iyo, kumalinga sa iyo. Siguro, para baga ng sinabi nitong babae, swerte naman ng nanay mo sa iyo. Dahil nakikita nitong babae ang nagagawa ng Panginoon. At normally po kayong mga magulang, talaga namang kuminsan ang kuswelo ninyo, ang saya ninyo, yung kaswelo yun yung mga anak ninyo. Sila ang mga pinagmamalaki ninyo. Sila ang mismong nagbabigay sa inyo ng kaligayahan. Kaya siguro po sa akin, kahit yung mga magulang ko, masaya na mayroon silang anak na pari. Kasi madalang lang sa mga magulang ang magkaroon ng anak na pari. Kaya ang saya ng mga magulang, kahit po yung pag nag-graduate yung mga anak ninyo, di ba? Yung laking tuwa. Kaya dito po, parang ganun ang sinasabi ng babae, napaka-saya naman ng nanay mo, napakaswerte naman. Ganyan. Dahil nga sa nagagawa ng Panginoon. Pero ang ginawa ng Panginoon, sabi niya, mas maswerte, sabi niya, mas mapapalad yung mga nakikinig sa salita ng Diyos at ito'y kanilang tinutupad. Sabi niya. Sa unang pagtingin po, parang inalayo ng Panginoon ang pinag-usapan tungkol sa kanyang nanay. Parang sinuway niya, parang winalang bahala yung pagbibigay puri nitong babae sa kanyang nanay. Pero hindi po. Kung titignan natin, ito yung pinakamalaking compliments ng kanyang nanay na galing mismo sa kanyang anak na si Jesus. Dahil po, nung sinabi ng Panginoon ang mas mapapalad yung mga nakikinig sa salita ng Diyos, at ito'y kanilang tinutupad, ang tinutukoy niyang unang-unang nakinig sa salita ng Diyos at tumupad nito ay walang iba kundi ang kanyang nanay. At parang sinasabi niya, kaya lumaki akong ganito, kaya nagagawa ko ito dahil rin sa ang aking nanay ay natutong nakinig sa salita ng Diyos at ito'y kanyang tinupad at ito ang kanyang isinalin sa akin. Ito ang inilipat sa akin. Kung baga king kapampangan, kini na ako inanad imako. King pamakirandam, king amano ni nga pong Ginoo. At pamagsikap kanyan, king puso ko. Kaya si San Lucas po, yan ang, actually, makikita natin kay San Lucas yan, na si Maria ay laging nandyan para makinig sa salita ng Diyos. At yan ang kanyang itago at pakamalan, king lugna, yung pahalagahan sa kanyang puso. Sa araw pong ito, araw ng Sabado, actually po ang Sabado ay laging inuukol ng simbahan bilang pagpaparangal sa mahal na Birhen Maria. Sa si Maria po ay hindi lang yung parang sinilang lang Panginoon, inaalagaan lang, kundi siya ang tunay na halimbawa ng isang ang kanyang buhay ay nakatune in sa Diyos. Dahil ang mahalaga sa Diyos, ang unang-una ay ang pakikinig sa Kanya at pinahalagaan ang Kanyang salita. Tatandaan niyo po minsan yung magkapatid na Maria at saka si Martha. Nang si Martha naabala sa paghahanda ng mamimirenda ng Panginoon, samantalang si Maria ay umupo sa paanan ng Panginoon at nakinig sa Kanyang salita. Sa dalawa,
Wala namang masama sa ginawa ni Martha. Pero mas binigyan pansin ng Panginoon ang ginawa ni Maria. Ang pakikinig sa Kanya. Kasi sa Panginoon, ang unang-una po, bago ang anumang aksyon, ika nga, ay ang pakikinig sa salita ng Diyos. And later on, ang pagtupad nito, dahil yun ay magkakambal. Kaya dito po sa ating banal na misa, yan ang hiling natin sa Mahal na Birhen na siyang halimbawa sa tama, tunay na pakikinig sa salita ng Diyos. Pagtupad nito, pagpapahalaga nito, na tayong mga anak niya ay akayin niya tayo at turuan pa niya tayong makinig sa salita ng Diyos at tunay na isabuhay ito sa pang-araw nating ginagawa. Amen. Atin po ngayon dulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa tunay na kadakilaan at itong pakikinig sa salita ng Diyos at pagtupad nito. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ringke ka, mamawos. Ginoo, pakiramdaman mo rin kaya ka mamawos. Para king Santa Iglesia, mirakayanan niya sana king matibay ng kasalpantayanan ning Nuana Birhen Maria. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin kaya ka mamawos. Para ka ring pamuntok ning kaya katang bansa, mi pagkaluban la sana, king lugod ning malayindong Maria, ban atagulaling da ing karelang sarili keka, at karing sasakupan da. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin kaya ka mamawos. Para ka ring magalinlangan karing karelang pastol, atok yan da sana ing bakas ng indo mo. Amenalig kang wan a apostol, anong nukeno, may pigkatiwala, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin kaya ka mamawos. Para kaya katangang makatipon ngeni keti, atok yan ta sana ing alimbawa ning banal tang indo, king pamakiramdam king amano ning Diyos, king pamisinop kaniti, karing kaya katang puso, at migit king sabla, ing pamanupad king kaburyaning Diyos, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin kaya ka mamawos. Ngeni po, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, binyaning Birhen Maria, ing kayang sarili, ating sablang at tsukaya, bana pagsilbyana ka, kambening alang kupas, akatapatan. Ipagkalog mo sa kaya kami, ing grasyang maniwala kaya ka, anti mo hindi patana, bana suywan at alaguranda ka, ading paraming tao. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapot kang tatayang dalit para king pamagsadyo karingayin.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan niya sana yung ginuitin daon karinggamat mo, king kapurit kaligay ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, bait na ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak. Tegulalin ning kayang katapatan, king metong ang makapagmulalang paralan. Kabang daramila kaya kareting ay ning sakripisyo, mikapos kaya sana karing sablaming kasalanan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antemurin, yat nayo rin puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos maipaya, kabang parangalan miya ing nuana Birhen Maria, mapalad dyan dili karing sablang babaeng malabirhen, ake kang piniling maging induning bugto mong anak, king kayo pa yan ing banal espiritu. Ing Birhen Maria, meging tunay na ing induning kay kang anak, abait ng timong sala ing meto yato. Ulinita kami rin sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit min kay kang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian kay kang. Banal, banalya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa at ing yato, king kaya kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyo ning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuha ning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kanan niya. Itihin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasabay ang pepasalamat kaya ka. At binyene yung kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo, daram niya kaya kaiting tinapi ning biyeting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapok mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban meganapya king lugud, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming pepay nawan at maninayang sabing niya, ading sablang may hango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagawning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga.
pamintuking amahin tala pangabos at nibog kibalan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Igpami at banwa, mi sambanyi lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan in lub mo kete sulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, antiing pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya paisaol king tukso, nanikabos mo kami king sablang marok. Amen. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggamang king alananga. O Ginoong Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Ing laben mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yatu, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, na milalako king kasalanan ng ato. Non tamang mayawas king hapunan ng kordero. Ginoo ek matampantanggap kaya ka, dapat tagkasmi nga mano mo at kumayap na ako. Katawan ng Kristo.
iligtas mo kami. Daralumdum na naman paligid mi, inaldol albog ni Benidaratang na, O Ginoo, iligtas mo kami. O Ginoo, iligtas mo kami. Karin pong kaya beming sisimba kin live streaming. Siklod tamo po ban pangadyan ing dapat ay spiritual ning pamakinabang. Itamungan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka, may git kin sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka, dapot pauli na ningyening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umiya mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, emo sanay paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka, ing kambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamate na karingdakal atawo, ipanalangin mi, ang tabayanan mula, rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na, kambilan at tingatan mula, ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal, ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mula ngalangangang kapainawan, detang meyango na bye, pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panawon, ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye ang pumagari kambe mo, king kamayatunganing banal Espiritu, Diyos manggamang king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi, nunebaggus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Acacia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming madugod, nganing tinggap niya, ing sakramentong iba't banwa, adwan ming kekang pakalulu, parati kesanang magsaya, king pamagmasusi king ligay ning Birhen Maria. Atok yan milasana, ring kayang bakas, at masolong miyagum, king miseryo ning kekeng kaligtasan. Itingnadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Pag anak mo po sa Lunes, wala muna po tayong misa, na magsimba muna kayo sa live stream sa ibang mga parishes po. No? Balik natin ng the following day, Tuesday, ng yung 5:30 p.m. No? Okay. Ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, umeta ng iniluguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakalan salamat, maring amarong maglibing, pagyasak isang lenidakir, maring malang taong magiging, magnalan kesan kapayaman, paninong pagkayapan, Datang muking arat pasiklaman, at dapat mo yang gawan. Dakalan salamat, taring amarong mabimbing, pagyasak isang letinangin, taring malamdaw pagbiyen. Pagyasak isang letinangin, taring malamdaw magiging. Dakal po salamat, Maya Poros Kekingan, magandang araw, maraming salamat. Thank you po.